Ja. Isiginnaartut, sinerissami isiginnaartut, TV-kkut, maniit timersortarfianut tikilluaqquagut, massakkut inersimasut angutit, nunatsinni isikkamik arsaannermi, futsalimi, illup iluani unammersuarnerat aallakaatitsiffigisallugu aallarteqqipparput, tassalu unammisussat tulliit pissanganarluinnartut ingerlasussat piareerluinnalerput, tassaappullu semifinalit siulleq ingerlanneqartussaq ulloqeqqani aallartittussaq, tassaavoq Maniitsumeersut Kaassassuk aamma Nuummeersut B-67 unamminissaat. Ullup sinneranut aamma uku semifinalit pereerpata tullinnguullutik unammisussaapput. Nuumminngaanneersut IT-79, Ilulissaneerpullu N-48 Nagdlunguaq, semifinali aappaa marlup qeqqata missaani aallartinnissaa naatsorsuutigineqarpoq. Uanga ateqarpunga Vilhelm Josefsen. Uangalu John Thorsen. Tassa unammisussat aqqutaajorsinnaavagut. B-67 siullermik aallartisiffigereerutsigu. Måliminissaaq nummer 12, Lori Svane. Arsartorissallugit nummer 6, Anders H. Petersen. Nummer 7, Frederik Funk. Nummer 8, Johan Bistrup. Nummer 9, John Ludvig Broberg. Nummer 10, Masi Mari. Nummer 11, Ari Hermann. Nummer 21, Niklas Thorleifsen. Nummer 91, Abutsiaq Gabrielsen. Nummer 18, Carsten M. Andersen. Nummer 28, Malik Juul. Kiisalu nummer 31, Paul Duma Kuku. B-67 sungiusaasuuvoq Tike Gibrilul. Kaassassumi arsaattussat taarussinnaavakka. Målimiittuussaaq nummer 12, Claus Egede. Arsartorissallugillu nummer 22, Nukannguaq Martinsen. Naamik, Nukannguaq Martinsen, 32 kiateqassaaq, 23-ussaaq Nick Petersen, 33 kiateqassaaq Gert Skifte, nummer 4 John Dahl, nummer 5 Peter Møller, nummer 6 Søren Grossmann, nummer 7 Nathan Møller, anføreriusoq, nummer 29 Aka Bertel Lyberth. Nummer 11, Jørgen Peter Petersen. Nummer 12, taarerpaa Claus Egede. Nummer 17-imik kiateqassaaq Philip Holmene. Nummer 20, Nikolaj Nielsen. Sungiusaasuuvoq Ole Martinsen, ikiortigalugu Svend Lyberth. Yes, taavalu unamminermi aqqutissiuussapput. Jens Østergaard Kleist, Lullu, aamma Daniel Jakobsen. Pingajorussallugu sinaaniittussaq Paul Olsen. Tassa unammineq piareerluinnalerpugut aallartinnissaanut. Takusinnaavakka Kaassassumi isersimaqqaartussat målmandi Claus Egede, anfører Nathan Møller, Jørgen Peter Petersen, Peter Nguaq Møller, Philip Holmene. B-67-ini Anders H. Petersen, Ari Hermann, Frederik Funk, John Ludvig Broberg, taavalu målmand soorunami målmand Lori Svane. Tassa puljemi unammisaqattaarnermi B-67 qularnaatsumik Kaassassumut ajugaanikuuvoq. Eqqaamanngilara 6-2, eqqaamaniarsoraara taamaappa. Puljemi taakku suli imminnut naapinngillat. Aa, okay. Taamaattumik aatsaat imminnut naapilerput uani unammersuarnermi. Tassa pissanganarluinnarpoq semifinali massakkut aallartinneqartoq. Maani illoqarfimmeersut Kaassassuk qanoq B-67 unamminerani qanoq inerneqassanersoq. Tupinnanngitsumik isiginnaartut illersuissaajunnarsippput. Timersortarfik suli ulikkaavinngikkaluartoq massakkut. Tassa malunnarpoq isaarusaartut. Suu. Isiginnaariat silaginnermi aamma suli. Tassa B-67-ermiut periarfissarsiorput. Aallartitsisuugamillu arsaq tigummilerpaat. Sinaaninngaanniit B-67 ilumoorissaaq Johan Bistrup. Naamik, Anders H. Petersen ilumoorissaaq. Søren Ludvig Brobergimut. Ari Hermann. Teriaraluarpoq. Tassa Ari ungasianinngaanniit iterseriallattaasarpoq aamma. Taavalu ilaatigut aamma utersaartoq ilaasa aamma isertittarlugu. Malunnarpoq pitsaanertatik immaqa aallartikkaat tamarmik. Taama oqarsinnaavagut. B-67-imi pitsaanertatik aallartikkaat. Soorlu aamma isikkulik, suu. Aamma Kaassassummi malunnarpoq. Taamatut inuttat aallarniutaasut. Tassa Piitannguaq Møller. Sakkortusaalaartarluni ippassaq arsarluartorujussuuvoq. Uanilu takuarput. Ilini ilanngullugu apuuneraa. Neriussaagut mianersornerulaarluni ullumikkut arsarsinnaassasoq. Jørgen Peter Petersen. Soorlu seeqquminik annersitsisimalluni aniartorpoq. Tassa minutsini siullerni malunnarpoq. Kaassassummiut baneminni utaqqimaalaarneruaat B-67 saassussiniarnissaminnik suniarnersut assersorlualaaginnarlugit. Kisianni qularnanngilaq unammineq ingerlallualeriarpat suli sukkatsineroqqissasoq arsarneq. Oqanngikkaluarpunga massakkut arsarneq kiaatsuusoq. Tassa malunnartumik taakku B-67 misilittagaqarfigai. Løbboldinik taasartagaat frisparkit. Suu, tassa sinaaniit. Taakku sungiusangaatsiarnikuuppasittaramik, løbboldi hjørnit assigiinngitsut tamakkua. Suu. Aammalu teknik ippassaq oqaloqatiginerani oqqaavaa qujanartumik sinerissami holdit arlallit aamma taamatut systemilersorlutik arsartalissimanera maluginiarlugu. Suu. Ataasiakkaat maluginiarpagut, frisparkissatillutik aalajangersimasumik pissusilersorneq ilikkarsimagaat. Suu. Unamminerit siuliani eqqaassagaanni ilaatigut måli ajornanngilaartut Kaassassummi isertinneqartarnikuupput, tassa løbboldi taakku eqqaasagut unammisaasa iluatsittaraat malunnartarmat. Massakkut isersimavoq Nikolaj Nielsen Kaassassummi aamma Nukannguaq Martinsen. Tassalu Karl Ludvig Broberg imaluunniit Malik Juul måleriaraluarpoq. Malik Juul. Torrallaviillugu asserpaa. Suu. Sinaaninngaanniit ilumoorneqaqqittariaqassaaq. B-67-imut teqeqquaniit. Malunnarpoq arsaanni tigumminerugaat aallartinnermiit B-67-imut. Tigumminerugaat, suu. Taamaattoqarneratigut tassa aamma soorunami ulorianartarpoq kontraffigiteriataarsinnissaq. Kisianni aamma ukua tamarmik pikkoreqigamik nalunngilluarunarpaat suna mianersuutissanerlugu. Kaassassumut ilumoorneqassasoq Daniel Jakobsen aalajangivoq. Søren Kreutzmann tungaatigut inerliorlugu sinaani anisiinnarpaa. Niklas Thorleifsen ilumoorissaaq. Mads Marie. Malik Juul. Malik Juul. Johan Bistrup aamma. Johan Bistrup. Tassa Kaassassummiut utaqqimaarnerupput, kisianni illuatungaani B-67 akeqqamik arsaq tiguaanni ingerlaannaq qummut presseripallattoq. Tassa assigiinngissutigilaarpaa massakkut. Suu, assersuinersartik soorlu piareersimaffigigaat. Suu. Jørgen Peter Petersen ajoquserpallaarsimagunannganut iseqqippoq. Tassa eqquminik annersitsilluni anillakkaluarmat. John Grossmann, siumut. Saassassimmullu ilumoorussalippoq. Arsaaffiup saamiatungaaninngaanniit Søren Grossmann ilumoorussaaq. Aka Bertel Lyberth. Tunissagunarsilu. Målip eqqaaniippoq Nikolaj Nielsen. Assersuarpaat. Akap iluatsinnginnamiit maanna Philip Holmene isertippaat. Isiginnaartut isumaqarunaraluarpoq Philip eqqunngitsumik assersorneqarsimasoq, kisianni Daniel Jakobsen B-67-imit ilumoorneqarnissaa aalajangippaa. Taamaalluni B-67 periarfissarsiulerpoq, maannakkut minutsit 13-it sekundit 20 amigaataasimalerput. Søren Grossmann periarfissarsiorpoq. Kisianni nummer 21-mik Niklas assersuarneqalaavilluni. Teqeqquaniit ilumoorussaassaaq Søren Grossmann isertitseriaraluarmat. Teqeqquaniit. Målmandimuunnarlu. Jørgen Svane. Siumungaatsiaq. Nummer 31. Paul Zuma. Kuku. Kuku. Tunigaluarpaa. Anisiinnarlugulu. Maannakkut Nukannguaq Martinsen, Søren Grossmann, Kaassassummianut isersimapput. Piitannguaq Møller, pinerliorlugu anisiinnaraa, B-67 sinaani ilumoorussapput. Tassa suli isertitsisoqanngilaq. Malunnarpoq assersuinissaminnik assut pingaartitsisut aallartinnerani massakkut. Tassa taama malunnartupilussuuvoq isertitsitsinersaartut. Tupinnanngitsumimmi. Tassa måleqqaarneq aamma isumalerujussuanngorsinnaammat assersuinissartik assut pingaartikkaat malunnarpoq. Isertitsisoqarpat aamma arsarneq allanngortassinnaavoq soorunami. Kinguarput allatulaa arsartariaqalertussaassagamik. Suu, misileraanerilu. Atortariaqalissagaat ilimanarluinnarpoq. Qasserisut, Kaassassummiut iluatsillugu. Isertippaalu, Philip Holmene. Kaassassummiit. Tusaasinnaasassallu timersortarfik ippangaatsiarpoq. Taamaalilluni Kaassassuk ataatsimi isertitaqarluni. Siuarpoq, B-67-ermiut suli isertitsinniipput. Aamma takuara B-67-imi assersuut erloriataartoq. Suu. Periarfissanik taamaalilluni Philip atorluarlugu. Soriataarnerpoq qulukkuminnakkua. Nippaamilaartariaqassagunarpugut. Taamaappoq. Aali nippattorsuuvoq. Arsaanni aamma malunnarpoq sukkatsippoq. Tassami. Ai. Paul Tuma. Periarfissangaatsiarsuarmik pissarsigaluarpoq. Periarfissarsiorujussuugaluarpoq. Aa. Målmandinnut Claus Egedep assersualaavippaa. Taamaattumik Kaassassummiut paarsatik sialeeqqissaartussaassavaat. Kaassassummiut ilummugassaat. Taamaalilluni Kaassassummiut siulliullutik unikkallarnissamik kissaateqarput. Minutsit ataatsip iluani oqaloqatiginnissartik kissaatigivaat. Ilimagisatsinni tassa timersortarfik innukkiartorpoq. Tassa issavissarukkiartulivippasippoq. Una unammineq sioqqullugu niinngorniupput. Nuuk Malamullu tassani, Nuuk marloraarluni ajugaavoq Malamuk ataaseraartoq. Taamaalillutik normu ni. Taamaalillutik normu niinngorput Nuuk. Unammersuarnermilu ajugaani siulleq. Aappi. Nuummut. Tuniniaasatsitut tassa arsaanneq målertoqarneratigut sukkatsiallattoq malunnarsereerpoq. Suu, tassa aamma uani malunnarpoq KSH-p periarfissaq siulleq. Atorluarpaat. Atorluarpaat, suu. Oqaatigisinnaannginnatsigit periarfissat amerlasut. Assersuinertik. Aappi. Pingaartittorujussuugaat malunnarmat. Peter Møller periarfissarsigaluarpoq, kisianni Frederik Funk assersuilluarmat assersualaarpaat, KSH-miut suli periarfissarsiorput. Aka Lyberth. Peter Møller, naamik, sakkortusaarpallaarpoq. Mianersortariaqarsoraara. Dommerip minnerpaamik oqaloqatigissavaa. Nateq allartinneqalaagassasoq. Tassa ippassaq Peter-Ngooq ilanngussutaartorujussuuvoq. Ippassarlu mianersoqqussummik tunineqartoq aamma takuarput. Massakkut soorlu tunineqarsimasinnaagaluartoq. Joo, taama isikkoqaraluarpoq. B-67-imi sungiusaasup suli massuassutigivaa. Arsaanneq kusanaatsumik kinguneqassanngippat tamakkua aallaqqaataani dommerit isumagisariaqarpai. Takkaak. Angumerisassanngisarisat aamma angumerisarpaat. Ilumut teknikkeeqigamik tamarmik. Naannartumik sukkapput. Taamaattorli B-67-imi ilumoorneqartussaasoq Daniel Jakobsen aalajangerpaa. B-67-ermiut periarfissarsiortussaapput. Frederik Funk. Ari Hermann. Jaavik, nummer 9. Johan Ludvig Broberg, isertitseriaraluarpoq. Tassa massakkumut 1-0-imik KSH siuaqqasinnarpoq, minutsit qulingiluat amigaataalersut. Unamminerup siulliup naanissaanut. Assorsuaq assersuilluaqattaarput tamarmik. Sakkortuumik målereerniarsarit amerlanerit asserneqarput. Ataaseq eqqaassanngikkaanni. Målimik. Alaavik. John Ludvig. Arsaaffiup sinaaniittoq Malik Juul. Qularnanngivissumik tunniuteriaraluarpaa. Aap. Ippassarlu taakku måli uppillattaramik. Suu. Målmandi Claus Egede siumut siumungaatsiaq. Nikolaj Nielsen tunneriaraluarpaa kisianni arsaaffiup illuatungaanut aniinnarmat Lukas Svane. Aasimaqimmut. Nummer 9, John Louis. Siuaniippoq Malik Juul. Nukannguaq Martinsenip assersoralaarpaa. Maasimaqi, iserteriarnani Ari Hermannimut tunuukanneq. Tassa minutsit 8 amigaataalersimapput immikkoortumi siullermi. Maasimaqi. Isertitseriaraluartoq. Målmandip takusinnaagallartillugu assersualaarpaa. Tassa B-67 ataaseraqqavoq. Naamik, KSH ataaseraqqavoq, B-67 suli isertitsinngitsut. Tassa Ari Hermann pikkoriffiusoq ilaat ungasiani isertitseriartarneq. Suu. Ari assut aamma pikkorikkami. Takusinnaavarsigut KSH-miut assersuinissaminnik piareersimasorujussuit. Periarfissarsigaluarput KSH. Sukkasuumik siumoorunissamut. Ja, Søren Kreutzmann. Sakkortuallaanngitsumik. Sakkortuallaanngitsumik. Iserteriaraluarpaa. Sakkortuallaanngimmat Lukas Svanep ajornartorsiutigineq isserpaa. Sinaaniit Philip Holmene. Søren Kreutzmann aamma isertitseriaraluarpoq. Kisianni Maasikkut. Arilu assersuillualaapput aamma. Suli. Maannalu B-67-ip anikkallarnissaq kissaatigisimavaa minutsit ataatsip iluani qulequtiginissamut kissaateqarluni. Tassa uani sakkortuumik asseqatikkaluarlutik målereertaqattaarneri. Taamaalinaatigut aamma nalaatsortumik arsaq utersaartoq nangeqarsinnaasarmat aamma ilaatigut taanna arsaq sangoriataarsinnaanerat. Suu. Ammasseriataarsinnaasoq pisarput. Taamaammat assersuisut sukkanerpaarpaamik siuariataarnissartik qinertarpaat. Assiinissartik asserluarumallugu. Tassa aamma ilumut isimmitsiniarnermut una paani inisakikkami. Suu. Ilaatigut isiginnaartunut qanittuaraasinngortarpoq arsartut. Asuliinnaanngitsoq tassa saarlerpaamik meeqqat issianissaat kissaatigineqanngilaq. Ilaatigut arsaq sakkortoorujussuarmik peerneqartarpoq. Tassa. Isiginnaartut atornerluttunik. Arsaannerlu taama sukkatigisoq ilaasa isiginnaartut ariutsineratigut annertoqalaajussinnaasut takusaarnikuuarput. Aap. Tassa arsaanni aallarteqqilerpoq. Looqissuaana B-67 målianiittup aallartillugu Maasimut. Niklas isersimavoq, Ari Hermann, siuanilu Johan, naamik, Anders Petersen isersimavoq massakkut B-67-imi. Niklas. Ari. Peter Møller assermagu. Teqeqquaninngaanniit B-67 ilumoorissapput. Takussavarput aasiit systemimi arlaannik ingerlatsissanersoq. Aap. Tassa. Aamma assigiinngitsut ingerlattaramikku. Anders. Taanna taasaalersimarpasinngilaat. Suu, arsaq sukkasaqimmat periataarnissamut ilaanni periarfissaqarneq ajorpoq. Målip napasua sarsuteraarlugu ingerlagaluartoq. Anders perianngitsuuippaa. Malunnarpoq Itannguaq Møller aamma massakkut arsaannermini suli sukasimaartorujussuaq. Uanilu takulluarunarparput. Philippimut tunniuteriakkit sakkortunaaraa. Aamma apeqqutaalaartarmat qanoq piareersimatigineq immaqalu ingasaatilaakkami allaat. Aap. Ilungersorneq tassani anguneqartoortartoq. B-67 Kaassassummiunut ilummuassaasoq Daniel Jakobsen aalajangiuvoq. Taakkalu Nukannguaq Martinsen. Angajunilu. Søren Kreutzmann arsaarinneriataarpoq. Aammalu Aka massakkut aallarussinissamut periarfissarsigaluarpoq. B-67-imillu arsaarneqarluni. Anders. Maasi. Niklas Siorulainga. Tassa arsaanni massakkut immikkoortup aappaa siulleq ingerlanneqarpoq, minutsillu sisamat sinneqalaannguartut amigaataapput immikkoortup siulliup naammassinissaanut. Massakkut B-67 periarfissarsiorput, Kaassassummiut assersuilluartorujussuupput. Aarit. Aasiit pinerluarlugu sinaani anisiinnaraa. Periarfissaq immaqa ammaatileruttorlugu Søren Kreutzmann orluallartillugu. Periarfissaq annertusilaarunaraluarpoq. Tassa Kaassassummi minnerpaamik una halvleg naammassiniartussaassavai målimik ataatsimik siuaqqalluni. Suu. Taamaattumik illersorniarsarisussaassappat. Illuatungaaniit B-67 muminnermi eqqissiinissaguni isertitseqqaartariaqarluni muminnermi. Suli Nathan Møller assersuinissaminik pimoorussisorujussuaq takusinnaavarput. Assiinerit tamaasa nuannaarutigisaraa malunnarpoq. Siuarsimanertik illersussagunik tassa assersuilluartariaqarput. Qularnanngitsumillu Asseriataarneq ilaanni Kaassassap periarfissaqassagunarsuaq saassusseriataarnissamut. Tassa taanna periarfissaajuartussaavoq ukua aamma isertitsiniarnerminni siuangaatsiaqqajaamik. Kaassassumut ilummuassanngorlugu. Sinaaninngaanniit. Tassalu minutsit marluk 30 sekundillu amigaataapput. Philip Holmene. Suli. Siumorigaluarpoq. Nathan Møller. Peter Møller assersualaarippaa. Frederik Funk siumut ingerlatsiniarsarisoq. Suli Kaassassumiut ataasiaqqallu siuarsimapput. B-67-imiut isertitsinngitsut. Tassami Olaavik. Kinaana Malik Juul. Malik Juul, ja. Målmandi akulleqqutsileraluara Kaassassumiut assersuisut anisillualaarippaa. Eqeersimaartupilussuupput tamarmik. Suu. Niklas. Nuanni Malik Juul. Nummer 91. Naana. Paul Duma. Naa. Aputsiaq. Aputsiaq Gabrielsen. Frederik Funk ilumoorissaaq. Malik Juul. Quttortulaamik sium. Teriaraluarpoq. Aammalu Frederik Funk. Asserneqarpiarani isertitseriartoq kisianni måli uniulaarlugit. B-67 arsaq tigooqqinneqareersoq. Niklas siumut ingerlatsivoq. Qeqqani Malik. Nummer 9. Periarfissamik. Tassami Johan Louis. Måleriarnissamut periarfissanialluinnarpoq. Tassa assersuilluarnera massakkut tuneqarsinnaavoq. Assersuilluarnera. Dommeri imaluunniit isumminneqarniariartoq siumut. Siumut kapallannartarnertik iluaqutigigaa massakkut assersuut takusinnaavarput. Sekundit 15-it immikkoortut siulliit naammassinissaanut kiserngorupput. B-67 isertitsisinnaaguni periarfissangaatsiarsuaq. Arsaq peerlugu. Tassa aamma. Lukas Svane pinerlioraa. Immikkoortoq siulleq naavoq. Tusaasinnaagissalu immaqa timersortarfimmi iluarisimaarneqalaarpoq. Tassalu Kaassassuk 1-0-imik siuaqqavoq B-67-imut. Minutsini qulini unikkallaalaassaagut. Minutsit 20 sukkat. Minutsit tallimat pausissapput ila. Aap. Minutsit tallimat. Aap. Ja. Ja. Maniitsup timersortarfianut tikilluaqqigitsi. Massakkut ajugaaniutiinnarmut anguniunneq siulleq. B-67 Nuummeersup Kaassassumiut Maniitsumeersut unamminerata immikkoortorujuup aappaa aallarteqqinneqareerpoq. Oqaatigeqqatsitullu Kaassassumiut ataasiaqqallutik siuaqqapput. Isertitsisoralugu Philip Holmene immikkoortoq siullermi isertitsisoq. Sulilu B-67 maannamut isertitaqanngitsoq unamminermi immikkoortuata aappaa aallarteqqippoq. Tassa pinngitsooratik uminnermut oqaluussimassapput arsaq sukkatsisilaarlugu B-67 soorlu aamma taama isikkoqartoq. Taavalu akeqqat måliinik qaninngornerullutik. Illutungaani Kaassassuk isumaqatigiissimasinnaapput ajunngilaq taama arsaannarta isertitsinersaartillugit. Kisianni aamma oqartoqarsinnaavoq arsarnerput aamma taamaaleriarlugu kisianni suli B-67 allannguilaarsimasoq saassussiniarnermut maluginiarpara. Inuit marluk siuarnganiitikkaat unamminermi immikkoortumi siullermi atunngisartut massakkut. Aatsaannguaq atoraat maluginiarpara massakkut soorlu pingasut tunuaniipput. Aatsaannguarlu marluutillugit måli eqqaaniititsigaluarpoq inuit marlunngorlugit. Massakkullu taamaaleqqipput Malik Juul. Taangalu siornani, massakkut siornaniititsivoq. Ari Hermann. Malik. Laavik. Målip eqqaaniit nummer 9, John Louis, periarfissarsingajalluinnarpoq. Kisianni Kaassassummiut aamma piareersimasupilussuupput. Aap, uani hold takuipput. Assigiinnissaminnik sassartipallattarput. Pissanganassaaq B-67-ermiut allannguilaarnera Kaassassuup ilikkalertussanera. Tassa sungiusaasut periarfissaat taanna allannguilaaqattaarnerit imaassinnaavoq B-67-imik kinguneqarluartoq. Massakkut isersimapput John Louis, Maasi, Malik, illuatungaanilu Anders, B-67-imi. Kaassassummiut aka, Nathan Møller, Nutannguaq Martinsen, Piitannguaq Møllerilu. Arsaattunik isersimapput. Tassa B-67 periarfissarsiorpoq. Anders, Maasi, John Louis. Asserneqarmallu annertorsiutigineq Kilaas målimiittup Kaassassummiuni tigoreerpaa. Maas Maqi periarfissarsiorpoq. Uani Kaassassuup paarlaanertik pinerliulaaraluara malunnarpoq. Aap, tassa aka illersorniarnermi aniartorpoq. Philip suli piareersimavallaanngitsoq, anføreriatalu nipimik tusartitsivigilaaraq malunnarpoq. Philip Holmene. Aammalu John Louilu akersukkaqalutik tamarmik. Tassa arsaanneq sakkortulluinnartumik sukkallugumillu ingerlanneqarpoq. Nathan Møller anføreriusoq. Uanilu Nukannguaq Martinsen. Jens Klaas Østergaardimik oqaloqatigineqarpallalaarpoq. Nathan Møllerip B-67-ermiut ilaannik pinerliorneqarsimasoralugu dommeri suaartarfigineqarmat. Piitannguaq Møller, tassa asserfiulluartorujussuuvoq. Sinaaninngaanniit B-67 ilumoorussaaq. Paul Duma. Niklasilu. Kisianni Philip piareersimavoq asserlugulu. Tassa minutsit tallimangajaat ingerlareerput massakkut suli Kaassassuk ataaseqarluni siuaqqavoq suli ualu muminnerup kingunerinnguatigut isertitsisoqanngilaq. Aap, Maasi Maqi periarfissarsingajalluinnarpoq. Målimiittut Claus Egede tuninerlulaarlugu. Søren Rosman. Taamaalillutik B-67-imut ilumooreerput. Niklas Anders. Kisianni Jørgen Peter periarfissarsigaluarpoq. Siumullu Philip Holmene. Periarfissaq suli matunngitsoq. Kaassassummiunut Søren Kreutzmann isertitseriarnissamut periarfissarsigaluarpoq. Tassami. Takusinnaavarput målimiittup Claus Egede pinerliorlugu anisinnginnamiuk. Målillu inoqanngitsut. Paul Duma. Kuku. Isertitsivoq B-67-imik. Taamaalillutik unammisut naligiilerput. Tamarmik ataatsimik isertillaarlutik minutsit 14-it 30 sekundillu ingerlareersut. Arsaq suli sukariaannarpasippoq. Suu. Sukkasoorujussuarmik ingerlavoq arsaanni. B-67 ilumoorussapput. Tassalu uani misilittagartuuneq immaqa aalajangiisuulluarsinnaassaaq unamminerup sinnerani. Taamaattuarsinnaavoq. Ukiorpassuarni. Kisianni aamma ukua TASS-imiut imminnut aamma sungiusimaqigamik. Tassa misilittagaq aamma amerliartortorujussuunikuupput Kaassassummiut. Suu. Pingaartumik uku inuusuttaat suli aamma inuusunnerusuni ajugaaniutiginermi misilittagaqalernikuupput. Taakku tassa meeraagallarmik arsaqatigiittartuupput. Joo. Aka. Arsartut dommerimut naammagittaalliuqqajaapput. Suu, tassa taamaalisut malunnarput. Dommeri soorlu sassarteqqaarnerulaartariaqartut arsaanneq kusanartissanngippat. John Louis qaangiinnarlugu Frederik Funk tassa. Periaat ilinniarsimasartik uani atoraluarpaat, kisianni Kaassassummiut piareersimallutik assiipput. Tassa minutsit 13-it sinneqalaannguarput suli amigaataapput immikkoortup aappaata naammassinissaanut. Pissanganarluinnarporlu tamarmik ataaseraqqallu isertitsinikuummata. Taamatut ingerlaannassaguni imaassinnaavoq arsaanneq sivitsoriataarneqarsinnaasoq. Tassa periarfissaq. Massakkut 12 minutsit, minutsit affarlu. Minutsit 12 amigaataapput. 1-1-eqqapput. Joo, Peter. Ingerlaarlugu. Målimiittuusup Claus Egede tunillualaavikkaluarpaa. Massakkut isersimapput Søren Kreutzmann, Philip Holmene, Peter Møller. Iseqqippoq. Joo, Peterlu. Malunnarpoq massakkut Kaassassummiut sassasinnerulaarlutik assersuisut. Ari Hermann periarfissarsiorpoq. Tassalu ajornannginnerluinnarlugu isertitsisuuvoq John Louis Broberg, G-67 marloraartillugu isertitsivoq. Takusinnaasatsitut Jørgen Peter Petersen assersuiniartilluni kingulliulernili akisunaarpaa, ajornanngitsunnguamillu John Louis Broberg G-67-imi isertitsivoq. Tassa paarsaarisat nikeriataarnerit aamma eqqumalluinnartussaasaramik. Joo. Tassa minutsit 11 sinneqalaartut amigaataapput. Uanilu Kaassassuk angumanniassaguni eqqarsarlualaarluni arsaattariaqassaaq. B-67-ermiut ilumooripput. Soorluuna ungasissaqqaanngitsukkut uani timeoutimik imaattulernissasoq. Soorlu malunnartumik Kaassassuk sassasinnerulluni assersuinertik målimi aatsaannguaq kinguneqartikkaat. Aappi. Taanna taasinnaagunarparput. Målip eqqaani B-67-ermiut inissaqarnerulerlutik arsaannertik ingerlatilerpaat. Tassalu soorlu uani takugipput kinguarsimanerummata periarfissaq annikinnerusutut isikkoqartoq. Malunnarporlu B-67-ermiut arsartunut artingaatsiartarlugu pisarpaat. Uanilu misilippaat Niklas siumut arpattoq iligaluarlugu. Siumoorinerit arlallit iluatsippallaanngilaat Kaassassummiut. Aammalu Malik Juul. Periarfissangaatsiarsuarmik pissarsileraluarpoq. Laavik. Uaniittoq Claus Egedep asserlualaavippaa. Malik Juul sukkaqaluni akeqqani arlallit qaangiataaraluarpai. Inapittupilussuup massakkut. Suu, malunnarpoq. B-67 eqqissisimisinnaaluarpoq. Nammineq banehalvdelinimi arsaq paarilaarlugu. Illuatungaani Kaassassuup pressertariaqarpai. Suu. Niklas Thorleifsen, dommerip. Arlaata sungaartumik nittaavigaa. Arsaq sianersoqqissaaq. Tigullugu qimarngukkaluaramiuk piffissamik. Kaassassuup aallartipallassinnaanera tassa taamaattoq ajoquserlugu. Tupinnanngitsumik sungiusaasuata Tiklip suleqatigivallaanngilaa illuatungaani aamma assingusunut pisoqartarmat. Kaassassumiut ilummoorissapput. Minutsit arfineq-pingasut sekundit 55 amigaataapput. Joo, Peter, ullumikkut suli arsarluarnerani takuallaarunanngilarput. Tassa B-67 siuaqqavoq, marloqaqqalluni Kaassassuk ataaseqaqqasoq. TV-mi isiginnaartut takusinnaannginnamikku, taamaattumik taallattartariaqassavarput. Aap. Naliit pinerliorlugu Kaassassuk ilumorissaaq. Joo, Peter, Philip Holmene, Nathan Møller, siuaniippoq John Dahl. Niklas Thorleifsen, tassa arsamik ingerlatsivoq, Frederik Funk, Ari Hermann, aamma Malik Juul, B-67 massakkut isersimapput. Minutsit arfineq-marluk, sekundit 45 amigaataapput. Sulilu B-67 marloraqqallugu siuaqqavoq, Kaassassummiut ataaseqaqqasut. Ari Hermann. Philip Holmenimit arsaariataarneqarput. Takkaak. Isiginnaartut. Isumaqataanngillat. Kisianni dommeri Kleist. Aalajangiuvoq. Ari Hermann. Tungaaninngaanniit Philip Holmene assersimammagu eqqunngitsumik pisinnaannarlugu allagartamik sungaaqqamik nittaavigineqarpoq. Ari arsaq pisimaneraraluarpaa. Suu. Sakkortuumik pisuaraarluni taamani. Kaassassuk ilumoorissarigaa, dommeri aappaata aalajangerpaa. B-67-ermut soorlu isumaqataavallaanngitsut. Kaassassummi periarfissarsiutit aallarteqqaarput. Tassalu. Uani. Ari Hermann. Malik Juul. Aammalu Frederik Funk. Saqittaatipallannermikkut. B-67-ip ajugaaniutiginnermut angunnissaa periarfissagissaartilerlugu B-67 pingasoraartippaa. Kaassassummiut suli ataaseqaqqaannartut. Uanilu unikkallarnissamik Kaassassummiut piumasaqarsimapput. Soorlu ilimanarsiartorsinnaasoq B-67 ajugaaniutiginnermut angussinnaanera. Tassa massakkut Olip qanoq piumaffiginiarnerat aamma apeqqutaapput. Kisianni tassa malunnarsiartortoq soorlu B-67 imminnut naniartoqqittut. Suu. Qiimmaallariaramillu. Uanilu måli kingulliit marluk eqqaassagutsigit ajornannginnerussorujussuullutik. Joo. Misilittagartuut sungiusarluarsimapput arsaattarneratulli peqattaatipallallutik ajornanngitsunnguamik isertippaat. Tassalu assartuissaarnerup tamakkua kingunerisarpai. Saqitat sukkassuseq toraajunarlu apeqqutaasorujussuullutik. Arsaanneq ajornanngitsunnguamik taamatut målerniartoqartarsinnaammat. Kaassassukku allannguipput, takusinnaavarput målimiittoq Claus Egede anisillugu Philip Holmene vestimik aappalungisersumik vestilerlugu arsaattunik ilaliukkaat. Tassa tallimanik arsaattulerlutik massakkut periarfissaq atorniarsarissavaat. Takussavarpullu qanoq iluatsitsigissaneraat. Tassalu taanna ulorianaqutaa måli massakkut Kaassassummiunit inoqanngilaq. B-67 tigoriataarsinnaaguniuk tassa ungasiani iserteriarsinnaavaa. Taamaattorli amerlanerullutik massakkut arsartuupput Kaassassummiut. Iserteriaraluaqaa. Immaqa. Lukas Svanep iserteriaraluarpaa måli inoqanngimmata. Uanilu takusinnaavarput Kaassassummiut marlunnik kukkuluttorsimasut, taamatullu aamma G-67 immikkoortup aappaani. Tamarmik marlunnik aamma kukkuluttorsimasut najugaqarsimapput. Kaassassummiut piffissap sinnera minutsit tallimat sekundit 45 amigaataasut ilungersualaartariaqarput. Tassa B-67 siuarsimavoq pingasoqaqqalluni, Kaassassuk suli ataasiaqaqqasoq. Uanilu iluatsippallaanngikkunikku. Imaluunniit aamma måleriaraluarpoq målini inoqanngitsumik. Kaassassummiut. Alaa, Søren Grossmann. Isertitseriaraluartoq saamiminik. Lukas Svanep assarlualaavippaa. Jan Nathan Møller ilumoorinermini isikkali eqqortumik inissisimanngitsoq ilumoorigami B-67-imut ilumoorassanngorpoq. Minutsit tallimaqqissaat sinnerupput immikkoortup aappaani. Maasi ilumoorigaluarluni iluatsinngimmagu Kaassassuk tigoqqippaa. Kaassassummi periarfissarsiorput. Aamma taamatut arsarniaruni tassa B-67-ip qularnanngitsumik ajugaaniarneq kinguneqassaaq. Innerliulaarnerit akisoorujussuanngorsinnaapput. Suli minutsit sisamat sinnerlugit unammissaamik. Periarfissaqarpoq suli. Suppeqinerulaarsinnaagaluarpaa aamma. Uanilu aka periarfissarsigaluarpoq. Illuatungaani Nathan Møller tunisimasinnaagaluarpaa. Suu. Piareersimasoq malunnaraluarmat. Nå, frisparki aalajangerneqarpoq. Susimanerpaat takunngilara. Minutsit tallimat B-67-ermiut assersuisui inissittariaqarput. Philip Holmenimit taaka frisparkimik isimmitsisuussaalluni piareersimavoq. Frisparkiinnarlugu Philip Holmenip isertitami aappassaa isertippaa. Kaassassuk qarloraarpoq. Suli B-67-ermiut. Malunnartumik suli Kaassassuk sukariaqqiinnartussaavoq. Ataatsimik målimik isertitsiniarneq. Tassa Philip isertitseriallaqqinini tassani atorluarpaa. Målit treqquanut isillualaarikkaa takusinnaavarput. Piffissaq unitsinneqarnikuummat sikkartoqarpat aallartinneqartariaqarmat B-67 aallartitsivoq. Pissanganassaaq Kaassassumiut anguteqqissanersut. Tassa periarfissaqarput suli. Minutsit pingasut sekundit 45 periarfissaqarigamikku. Kaassassumiut inuatungaani. Joopi Ilaq. Siumut ingerlatsivoq. Piffissaq unitsinneqalaartariaqassaaq. Pilerngornermini sukkalluinnarluni Opiitaq ingerlagaluarpoq, kisianni Looqi Svanep arsaq tigoreeraa. Aqqusaalatorigunarpaa. Suu, naaffigalugu aamma sisuungaatsiarpoq ikkatungaani. Suu. Looqilu arlaatigut aamma eqqortipasilluni. Taamaammat piniarunanngikkaluarami. Sukkasoorujussuarmik ingerlagamik. Taamaappoq. Taamaammat isumalerujussuanngorunarpoq arsaaffiup inikinera. Suu. Tassa taanna nalulerseqqitassani ilaavoq aamma. Suu. Arsaaffiit ingammik angutinut taama sukkatigisumik arsaaffimmik taanna piumasaqaatit qanuussanersut. Suu. B-67-ermiut sungiusaasuat isiginnaartunut anittaqquneqalaaraluartoq malunnarami ajunngilaq. Looqi Svane, B-67 målianiit arsaanni aallarteqqinneqarpoq. Minutsit pingasut, sekundillu 15-it amigaataasut. B-67 tiguaa, Frederik Funk, John Louis, Looqi Svane. Maasip. Joo. Inerliorlugu sinaanut anillammat Kaassassummiut ilumoorussapput. Minutsit marluk, sekundillu 50-it amigaataapput. Suli Kaassassummiut marloriariinnaqqallutik kinguaqqapput. Søren Kreutzmann periarfissarsiorpoq. Philip Palmene. Siuatungaani aamma pilerliorlugu. Uani Søren Kreutzmann pinerliulaarlugu arsaq annaangajakkamiuk. Tupinnanngitsumik mianersoqqussummik tunniussittariaqarpoq. Malik Juul. Tupinnanngitsumik narrujummisimalaaqqavoq. Kisianni Søren Kreutzmann alliartamini nittaavinneqareersoq. Akuunannginnamiuk. Suu. Immaqa. Taamaattoq Malik Juul aamma alliartamini sungaartumik nittaavinneqarpoq. Maasimaqi. Saqitsissalluni. Aallarteqqinneqarpoq John Louis. Anders. Saqikkaluagaa. Aka Lyberth. Maasi tunuatigut nisuallakkaa malunnarpoq. Tassa kukkunerit sisamassaat Kaassassummiunut nalunaarsorneqarpoq. Minutsit marluk, sekundit 27 amigaataalerput. B-67 pingasuaaqqalluni suli siuarsimavoq, Kaassassummiut marloraqqasut. Pissanganarluinnarpoq, Kaassassummiut angusinnaanersut. Tassalu ajugaasut, ajugaaniutivinnermut anguttussaasut. Nathan Møller. Piffissaq unitsinneqarpoq. Aamma. Aamma. Advarselit tulleriiaannalerput. Arsaanni tassakkorpalluinnartumik ingerlanneqarpoq. Maasimaqi. Tassa massakkut tamarmik sisamanik frisparkiliortitsereersimapput. Frisparkiliortitseqqikkuni tassa naggataaq taava sinneri straffinngussapput 10 meterinngaanniit. Suu. Nathan Møller. Minutsit marluk, sekundit 16-illu amigaataasut. Malunnartumik sungiusarsimasaq immaqa atoraluarpaat kisianni iluatsinngitsumik taamaattorli Kaassassummiut ilumoorussapput. Minutsit marluk sinneqalaartut amigaataapput. Kaassassummiut anguniaruni målertariaqarput. Minutsit marluk iluani. Tunuatungaani Philip Holmene uanilu. Niklas Thorleifsen. Misilittariaqarami. Misilittariaqarami målmandi siuarsimasoq. Måli inoqanngitsoq misilikkaluarpaa. Minutsi ataaseq, sekundit 40, 35 amigaataapput. Kaassassummiut isertitseriaqarput. Alaavik. Uani attorsoruikkunaraluarpaat isiginnaartut. Aammalu Kaassassummiut. Tassalu minutsi ataaseq sekundit 15-it amigaataapput Kaassassummiut periarfissarsiorput. Ullu oqaluffik taqulaanut. Nikorfaffitsinnut Aana Peter ulapittupilussuuvoq. Minutsi ataaseq sekundillu 10 amigaataapput. Kaassassummiut isertitseriarput. Angutissagunik taamaakkaluarpat B-67 finalimut angutissaaq. John Grossmann, Jørgen Peter. Aka isersimapput Philippilu Naatallu. Sekundit 50-it tassa amigaataapput. Ungasiani Frederik Funk misiligaluarpoq. Misilittaraluarpaat arsaq aamma skrueruminaatsorujussuugami. Suu. Ungasianiillu Philip nalullugu sekundit 30. Sekundit 23. Kaassassummiut tassa piffissaq ulluinnalerput Philip Holmene, Søren Grossmann, Jørgen Peter, tassalu B-67-ermiut. Sekundit 12 sinneruttullu Kaassassummiut timeouteqarnissamik kissaateqarput. Tassalu sekundit 12. Minutsi una, minutsi ataatsip iluani timeout aallartittoq. Usiffan. Sekundilersuut ingerlaannaq. Aallarteqqippat B-67 ilumoorusussaapput, sekundialuillu ingerlaqqaartussaallutik. Tassalu arsarneq ingerlassinnaagunikku B-67 finalimut angunnissaa ilimanarluinnalersoqaaq, sekundit 12 takuakka sinneruttut. Soorlu tusaasinnaagassi unamminerup tullia aamma semifinale ingerlanneqassaaq. IT-79 Nuummeersut, Ilulissaniirsut Nagdlunguaq 48. Nalunaaqutaq marloqoqqa ingerlanneqarnissaa pilersaarutaavoq. Tassa presserisariaqassapput Kaassassummiut. Periarfissaarulluinnalerput. Suu. Maasi maqa ilumoorissaaq. B-67 arsartigummiiniarsarinnavissinnaavaat. Minnerpaamillu. Sekundit 12. Assersuillutik. Malik Juul, Philip Holmene kisimiaqatigalugu. Tassalumi. Ajugaapput. Kaassassummiut takatsisut B-67-ermiut ajugaallutik pingasoraarlutik finalimut angupput. Pingasunik isertitaqarlutik Kaassassummiut marloraartut. Soorunami pakatsinissamut Kaassassummiut pakatseqqapput. Nuannaarpullumi B-67 finalimut anngukkamik, siorna normu niunikuuppat. Siorna normu niupput. Aap. Taamaattumik finalimut angunnertik iluarisimaassagaat malunnarluinnarpoq. Taamaakkaluartoq unammineq naligiiffiusorujussuarmik ingerlanneqarpoq. Annikitsuararsuarnillu. Annikitsuararsuarnik kukkuluttorfiuneqarpoq. Suu. Unammineq. Kaassassuk trinngorniuttussanngorpoq. B-67-illu finalertussanngorpoq, pissanganissaa taava kikkut naapissaneraat. Suu. Kampit uani tulliani ilasseqatigilaartussaapput. Unammineq nuanneqaaq, pissanganaqaaq, aammalu naligiiffioqaaq, uanilu misilittagartuuneq immaqa apeqqutaalaartumik B-67 ukioq manna iluatsitsinerup siornamut naleqqiullugu. Suu. Kaassassummiullu aamma bronzennanniunnissamut piareersarluartariaqassapput. Taannalu nalunaaqutaq arfinernut ingerlanneqassaaq unnummut. Taavalu finaali arfineq-pingasoqeqqa ingerlanneqassalluni. Advarselerpaaluit takuagut. Advarselerpaaluupput. Takussutissaavoq arsarnerup qanoq sakkortutiginera. Suu. Aammalu naligiiffiutiginera. Suu, aamma tassa takusinnaasarput malillugit naammagittaalliornermut aamma advarselit. arluppiginniuneqarpoq. Uanilu naammaginarpasillugu taava 6-8 ajornamammi bronzenannginnissartik. Pisussaanngormat isiginnaartutik qutsavigaat, taamaalilluni unammineq tulliuttoq aallartitsinnagu unikkallalaarnissarput. Pisariaqalissaaq, tassa tullinnguullutik semifinalissapput Nagdlunguaq N-48 aammalu IT-79 Nuumminngaanneersut. Unikkallalaarpugullu.